Dans la vidéo d'aujourd'hui, nous explorons les secrets de la réalité, comment elle prend forme, et comment nous pouvons transcender les barrières qui nous maintiennent souvent bloqués. Un voyage spirituel qui nous emmène au-delà des limites de ce que nous connaissons et vers une dimension supérieure remplie d'amour, de connaissance et d'authenticité. Nous vivons dans un monde plein d'influences externes, d'idées préconçues et de récits imposés. Peut-être est-il temps de remettre en question la réalité, de résister à la manipulation, de regarder profondément en nous-mêmes et de